Bonjour, salam alaikum. Donc aujourd'hui je vous montre comment faire une faluche farcie. Donc هاد النهار راني نوري لكم كيفاش ديروا الفالوش farcie بالفلفله والبصله وتقدري دير في لها الفرماج الفرماج غابي ولا الفرماج شرائح. Donc aujourd'hui donc on prépare une faluche farcie au poivron et aux oignons. Donc et vous pouvez ajouter soit du fromage râpé, soit fromage en tranches, ce que vous avez à la maison. Donc on prépare la pâte avec une farine. Donc on prend 300 g de la farine, une cuillère de la levure du boulanger et de l'huile d'olive. Donc on rajoute 3 cuillères de l'huile d'olive. Donc 3 cuillères de l'huile d'olive. Donc je rajoute pour la pâte, donc on a besoin de la farine, 300 g, une demi-cuillère de sel, 2 à 3 cuillères de l'huile d'olive, un sachet de la levure boulangère, ce que vous avez, donc ou une cuillère à café de la levure boulangère si vous n'avez pas un sachet. Et vous rajoutez 25 centilitres d'eau pour obtenir une pâte bien molle. دونك باش تحضري العجينه ديالك ديري 300 غرام ان بوبري هكذاك 300 غرام نتاع الفرينه مغروف نتاع الخماره ولا ساشي نتاع الخماره بولونجير نتاع العجين. ضيفي 2-3 نتاع المغارف نتاع زيت الزيتون والماء زعما 25 سنتيلتر هكذا 25 سنتيلتر حسب باش زعما باش تكون عندك عجينه رطبه. ومن بعد تعجنيها ومن بعد تحليها العجينه ديالك تحليها ديري لا كريم لا غارنيتور الاولى ديري طوماطيش مطحونه مع المغرف نتاع لا كريم فريش مع لو تان مع الزعتر. Donc pour la crème, donc pour la première garniture, donc étalez d'abord votre pâte et mélangez une cuillère de crème fraîche avec un petit peu de thym et la sauce tomate et 2 ou 3 cuillères de la sauce tomate étalée sur toute la crème, toute la pâte, pardon. Donc étalez sur toute la pâte, excusez-moi. Donc et après préparez votre garniture, donc mettez une cuillère de l'huile d'olive dans une poêle, ajoutez un oignon coupé et ajoutez un poivron coupé en rondelles. Passez-le 3 ou 4 minutes sur le feu, sur un feu doux, et après étalez votre garniture sur la pâte. Donc من بعد تقصي البصله ديالك حبه بصله حبه فلفله حمراء ومن بعد تقليها في الزيت مع شويه نتاع الملح وتحصلي هكذا لا غارنيتور هكذا ما تقليهاش بزاف باسكو غادي تكمل طياب في الفرن. من بعد كي شبحتي لا بات ديالك بلا صوص طوماط المغرف نتاع لا كريم فريش تطليها كامل ايطالي عليها ومن بعد تشبحي غير في النص غير النص نتاع لا بات ديري لا دوزيام غارنيتور اللي هي فلفله حمراء مع بصله مع مغرف تاع زيت زيتون تكوني قليتيه من قبل ومن بعد ديري على النص سالمون باسكو غادي نغطوها. Donc dans la garniture, vous pouvez ajouter des rondelles d'olive. Vous coupez en rondelles. Donc في التشبيح ديالك تقدري تزيدي زيتون الكحل ولا الاخضر اللي حبيتي اللي كان عندك. لا تحبي الزيتون دونك تقدري تضيفي حبيبات نتاع الزيتون غير في النص نتاع على لا غارنيتور ديالك تشبحيها مليح. Et après, ajoutez du fromage, ce que vous avez à la maison. Si vous voulez mettre du mozzarella, vous mettez mozzarella, fromage râpé ou ce que vous avez à la maison. Moi, je vais mettre celui-là. Donc, vous mettez ce que vous avez. C'est au goût, faites. Donc, بالنسبة للفرماج تضيفوه
اللي حبيتو، اللي كان عندكم يا موتزاريلا ولا الفرماج رابي ولا اللي كان عندكم في الدار تقدروا ديروه غير على النص اللي درنا فيه لا غارنيتور. Donc voilà, mettez comme ça le fromage, votre fromage seulement sur la moitié de la pâte, sur la garniture, parce qu'on a garni seulement la moitié, le côté droit ou le côté gauche. Donc ديري الفرماج غير على هذاك وين درنا لا غارنيتور زوجة نتاع الفلفل والبصله، ومن بعد غادي نغلقوها. Après on va fermer la pâte sur deux pour obtenir un petit rouleau. Une fois vous avez retourné la pâte sur elle-même, donc vous l'avez enfermée, donc il y a la farce à l'intérieur, vous l'avez fermée. Donc vous pouvez, faut mettre 2 jaunes d'œuf, donc étaler le jaune d'œuf sur le dessus, donc voilà. Donc من بعد ما غلقتي العجينه كي تكوني غلقتيها من بعد ديري صفر نتاع البيضه، صفر بيضه، دونك شبحيها به، دونك étale هذا صفر البيضه على العجينه. Et après vous pouvez ajouter quelques graines de pavot ou les graines de votre choix. Donc moi je mets les graines de pavot. Donc من بعد ديري واش يكون عندك لي غران، زعما ديري لي غران دو بافو ولا ديري السانوج، الا كان عندك السانوج تقدري ديريها بالسانوج. دونك تجي شابه هكذا ضاعي. وما تنسيش تكوني ديجا من قبل سخنتي الفور نتاعك يكون ديجا سخون. Donc après c'est à enfourrer pendant 25 minutes à une demi-heure dans un four déjà préchauffé. Donc voilà، من بعد ديريها في الفور ديجا سخون 25 دقيقة حتى نص ساعة. Et voilà, notre faluche farcie est prête. Elle est bien cuite, bien dorée. دونك ها هي الفطيره ديالنا محشيه، ها هي واجده. دونك تحمر، الشكل ديالها يكون شباب. Donc vous pouvez farcir cette faluche avec n'importe quelle garniture, ce que vous avez. Vous pouvez mettre du poulet rôti dedans aussi, en miettes, donc ajouter avec la préparation. Vous pouvez mettre aussi du thon, ce que vous voulez. Donc تقدري تضيفي لها واش تحبي، تقدري تضيفي حتى الدجاج اللي محمر تفتتيه وتضيفيه لهداك لا غارنيتور اللي وجدناها، ولا حتى الثوم واش حبيتي، ولا غير بالفرماج واش تحبي. Donc cette faluche est très délicieuse. Donc vous choisissez n'importe quelle garniture. Donc voilà. Donc هاد الفطيرة هي جد لذيذة، تقدري تحشيها بواش حبيتي ديري الدجاج الثوم، ولا غير كما درت انا غير بالخضر، يعني درت الفلفل الاحمر والفرماج. نقول لكم على بروشين ان شاء الله، والسلام عليكم.